nĩ tondũ we nĩ oĩ kĩrĩa abatarĩte kuma harĩ Ngai. Mũndũ ũcio wĩtaga mũrata waku ndangĩmenya kĩrĩa ũbatarĩte kuma he Ngai. Na arata angĩ nĩ mahũthĩkaga marĩ iremithia, arata angĩ nĩ mahũthĩkaga, Bwana Yesu asifiwe, marĩ andũ a kũgirĩrĩria irathimo ciaku kana maũndũ maku makinyanĩre. Nĩ twĩtagia mũno nĩ kũiga mwĩhoko harĩ andũ, haleluya, hĩndĩ ĩrĩa twatungatĩra Ngai. Praise God. Amen. Kama kuna mtu ambaye Hana alikuwa ameleta karibu sana, ni bwana yake peke yake, na si wakati wote. Lakini ukiangalia njia zake na mienendo yake katika nyumba ya Bwana kwenda kumtolea Mungu maombi ama kutolea Bwana ibada, alikuwa anaenda peke yake, na ndiposa aliweza kufaulu. Haleluya. Hata ukiangalia wakati alipokuwa katika nyumba ya Bwana akiomba, mpaka yule kuhani alishindwa, kwani huyu mwanamke ataishi kuwa mrefi. Lakini Hana hakuwa mrefi, alikuwa anamjulisha Mungu haja za moyo wake. Sisi badala ya kumjulisha Mungu tumekuwa tukijulisha marafiki, na wamekuwa wakisimama katika nafasi ya kupinga kile tunawajulisha. Praise God. Amen. Siku nyingine hapa nikawaambia ya kwamba usitafute ama useme ya kwamba maadui zako ndio wanazuilia ukaweze kusonga mbele. Si maadui, ni marafiki. Haleluya. Maana wengine ni watu ambao wanaua ndoto, wanaua maono, wanaua mipango. Haleluya. Lakini kama kabisa utatamani kumtumikia Mungu, chukua hatua ya imani ukiwa wewe peke yako. Tondu riwika no we ungekenia Ngai. Haleluya. Amen. Ona Ngai arageria andu marĩ kundi, arageria mundu